Azul fell-awen, Leqbayel, anda ma tellam. Bɣiɣ kan ad ken-awiɣ ad tḥewsem akka ciṭuḥ yid-i. Wid yettɣiman deg uxxam, ugad ihelken, imɣaren, timɣarin. Ad ten-ssufɣeɣ akka cwiya, ad ḥewsen ciṭuḥ yid-i. Ad walin lḥala n warraw n Ɛisa, amek i ssizdigen déjà. Bac ahat imɣaren-agi ad nehun i arraw-nsen, ad weṣṣin arraw-nsen. Ur asen-qqaren ruḥet ar lǧameɛ, as-inin ruḥ ad tnitwayeḍ, ruḥ ad txedmeḍ wa, rfed abali, xdem wihin. Ilaq axaṭer deg uxxam i ilaq, ẓriɣ nekkini aṭas n yergazen ur yezmir ara ad d-issufeɣ la poubelle. Ur ẓriɣ ma ttsetḥin, neɣ amek, d tilawin i yessufuɣen les poubelles. Netta ixeddem, nettat txeddem. Netta iqeṭṭu-d, nettat tqeṭṭu-d. Ad k-tessired iḍebsiyen, ad k-tesseww arkel, teggra-d la poubelle, jamais, jamais walaɣ argaz, enfin, c'est des cas rares. Nekkini jamais walaɣ argaz yewwi la poubelle. Twehhimeɣ, qqareɣ, c'est pas possible. Pourtant, normalement, ulac deg-s tewwiḍ la poubelle, acu yellan deg-s. Ben, ay atmaten, mbeɛd arraw-nneɣ ttwalin-aɣ. Safi, ma yella ur tewwiḍ ara la poubelle-nni i teččiḍ akken, amek tebɣiḍ ad txedmeḍ lxir i wakal-nni i k-d-yefkan teččiḍ? C'est normal, donc les parents-nneɣ i d imezwura, ils vont faire ce qu'il faut faire bac arraw-nneɣ ad ɣ-ɛanden. Zdat warraw-ik ad ddmeḍ la poubelle ad tt-tawiḍ. Ad s-tekkseḍ i tmeṭṭut-ik ad tt-tawiḍ kečč. Donc arraw-ik ad s-inin, ah, ba, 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 nečča, yerna yewwi la poubelle. Safi ula d netta il va penser à ça. Ah, mbeɛd, acu i k-d-ifkan teččiḍ d akal. Aqcic-nni après as-yini, tiens, amek i ččiɣ, ad qqreɣ ɣer la poubelle, wwiɣ-tt, ayen akken i d-yefkan daɣ ad ččeɣ d akal, ilaq ad beddeɣ ɣer ɣur-s. Ad ruḥeɣ ad qqimeɣ yid-s, ad xedmeɣ akal-nni, ainsi de suite. Wa yettawi-d wa, c'est une chaîne i tleḥḥu ddunit, ay atmaten. Donc, aḥuddu aḥunnu fell-awen, a wid akk i ɣ-d-ittabaɛen. Juste kan akka, ma tebɣam, une petite promenade ensemble, di la nature. Nekkini ḥemmleɣ mliḥ la nature, d aqbayli, bien sûr. Ḥemmleɣ akal, ḥemmleɣ leḥcic, ḥemmleɣ ttjur. Ḥemmleɣ akk ayen yettrespirin. Ḥemmleɣ akk ayen i ɣ-d-yettaken nettrespiри diɣen. Voilà, donc, ad ken-awiɣ ad tḥewsem ciṭuḥ. Ẓriɣ ulac d acu ara twalim, à part ttjur, mais quand même, une petite promenade dans la forêt, d ayen ahat ad wen-ikksen ɣef wul-nwen, surtout dinna mazal le confinement, d ayen ara ken-yawin akka ciṭuḥ ad tekksem lxiq akked Ḥmed Aberkan. Alufan akka ad txeddmem akk akka ula d kenwi, ad ɣ-d-tawim ciṭuḥ. Ttwaliɣ-ten wid itteffɣen akk ar Ǧerǧer, wid itteffɣen akk ama di lexlawi, di Bgayet, ama di Tubiret, ttawin-aɣ-d akk lecɣal-agi. C'est un plaisir, twaliḍ ttjur, twaliḍ la nature, twaliḍ leḥcic, twaliḍ, ma twaliḍ un paysage akka minna, deg Ilulen, neɣ n Buzgan, neɣ Lǧemɛa n Sariǧ, neɣ Imicli, neɣ, vraiment, d ayen yessefraḥen, d ayen i d-yettarran, d ayen i ɣ-yettekksen nnehtat, akken qqaren. Xas ad tiliḍ tnehhteḍ, tunguwasiḍ, testressiḍ, yeṭṭef-ik l'ennui, yeṭṭef-ik kullec, ben, ma tettwaliḍ akkenni, ad tekkseḍ lxiq. Donc, atan llan sin iberdan. Wagi Alger, wagi la Kabylie. Ur ẓriɣ ara tura anda ara ruḥeɣ. Agi, direction l'Algérie, wagi la Kabylie. Yerna wagi la Kabylie, twalam d amecṭuḥ, iḍewwer akk. Wagi atan iqɛed. Pétrole, télévision, les satellites, iɛerbuben, les chameaux, yerna swesɛent akk, qeɛdent akk. Wagi meskin d abrid-nni, le chemin qui monte. Abrid amecṭuḥ la Kabylie, bla Rebbi ad dduɣ d wagi, wagi axir. Xas akka amecṭuḥ, xas akka iḍewwer, xas yeččur d les virages, mi yecbeḥ, yemleḥ. Voilà. Allez, ad nḥewwes ciṭuḥ. Donc, atan, c'est une forêt. une forêt artificielle. Mačči am nekni, am iẓran neɣ am iɛekkuren neɣ ur nara, am wayen ma truḥeḍ akk ɣer Udekkar, ad tafeḍ akk amadaɣ yemɣi-d weḥd-s, sauvage, si tu veux. Dagi, la forêt, atta, d nutni i yetteẓẓun ttjur. Ad iqleɛ da, ad iẓẓu da, ad iqleɛ da, ad iẓẓu da. Ttnuzun-tent. Widak itteẓẓun, diɣen takit, ttxelliṣen-ten, ttruḥun tteẓẓun ttjur. Tura tid yewwḍen akk i tukksa, ad tmerkin, ad tzenzen. Mbeɛd yeggra-d, amek i s-qqaren, wuẓu. Llan diɣ wid itteẓẓun ttjur, ttrebbin, sɛan des pépinières, ttrebbin ttjur, ttawin-t-id, tteẓẓun-t, ttnuzun-t akka i la mairie. Lɣaci diɣ ttprofitin. Ttprofitin, ttseḥmuyen s yesɣaren-nni, xeddmen le bois diɣen. Wagi d asifen. D asifen, atan wasif dihin, wasif da. Xedmen-as tiqenṭert d tamecṭuḥt kan. Mais c'est un plaisir de voir ça. La Kabylie temleḥ. Tesɛa asifen. Voilà. Kulci yecbeḥ. Ad k-nɛawen ad tekksem lxiq. Hata. Donc, amek xeddmen nutni, nekkni twalaḍ nesɛa asif. Deg wasmi i d-tlul la Kabylie, d asif-nni kan i mazal. Yella wanda i d-iturni iruḥ, kksen-as kullec, bnan-t-id, dɣa ur ttɛeddayen ara waman. Mais aman, nekkni ttruḥun direct anda akkenni, ur ttuɣalen ara, ttruḥun ar lebḥer, ur xeddmen ara ttawil. Lukan i ten-ttdibyin, am asif-nni n Taxuxt tura, ad s-d-neǧren akken ad t-awin metwal Larebɛa, après ad t-id-ṣubben, ad t-rren ar Iɛeẓẓugen, ad t-rren ad iddawar. Ad iddawar, ad iddawar, ad qqimen waman. Mi d-iwweḍ unebdu, mazal nesɛa aman. Kuni mi d-iruḥ à 200 kilomètres à l'heure di Ǧerǧer, bu ṭamda, isɣaren ddan, ayen i d-yufa yewwi-t direct ar lebḥer, ulac akk acu ara d-iqurɛen akk. La barrage, la Ɛmer Buzwar. Ha, ruḥ wet-as ad tekker. Akka, ur nesɛi ara ddewla, ur nesɛi ara idrimen. Tagi d la Kabylie, acu ara txedmeḍ? Idrimen-nneɣ tečča-ten Palestine, tečča-ten Ṣṣeḥra Lɣerbiya, yečča-ten Ḥmed Uyeḥya d terbaɛt-is, yečča-ten Tufiq, tečča-ten la Suisse, tečča-ten Fransa, tečča-ten Marikan, tečča-ten, ma d nekkni, ad nettferriǧ, mazal-aɣ ad nekkat afus, ah ya ddin qsam. Mazal ad sen-nekkat afus, ah ya ddin qsam. Mazal ad ten-ntabaɛ. Ma Ṛebbi ur k-d-yettak ara. Yettak waɛrab iniɣman. Jamais de la vie. Yesett ikafaren, Ṛebbi. Voilà, donc j'espère que tḥewsem ciṭuḥ, tekksem lxiq. Wid umi ɛǧibeɣ ara, ad ken-ihdu Ṛebbi, ruḥet, zappit, atan yella lfilm i Canal Plus, ackit, la 6 diɣent. Ruḥ ad twaliḍ lexbarat i TF1, ad twaliḍ COP19, ad twaliḍ Lmeɣribiya. Atan tura tesɛam aṭas les chaînes s taɛrabt i teččur. Kul ssmana ad d-xelqen yiwet. Asatilit tesɛa, pétrole tesɛa, ddheb tesɛa, Ɛin Mgel akked ddheb. Dubai txebbeḍ. L'Arabie Saoudite ad wen-ttak l'islam tuget tektabin sans arrêt. Caxem, ruḥet ar din ad twalim. Tiɣert a Si Ḥmed Aberkan. Fiḥel ma tregmeḍ-t-id, fiḥel ma tṭeyyḥeḍ-as-id. Xaṭer nekk ay d-tregmeḍ s yemma, ad k-in-rreɣ s snat n yemma-k. S snat, mačči s tlata. Alors, c'est pas la peine ad ken-ihdu Rebbi, regmet. Xaṭer ttwaliɣ toujours, mazal les puces, les microbes électroniques. Arraw n Bexta mazal ad tkeččmen. Les kabičču diɣent. Muqlet ay atmaten ula d ttjur-agi. Akka ruḥent akk ack-itent. Kulci yeqɛed. Allez, ad nkemmel, ad nelḥu ciṭuḥ. Donc, Le direct-agi i imuḍan, i tlawin yeqqimen deg uxxam, i leḥdayin ur neqqar ara akka tura, ḍaqent, xaqent, i warrac, les jeunes, diɣ msakit. Ẓran, atan deg upuṭu, atan ddaw ttejra, atan rrif n tewwurt, atan isenned ar lḥiḍ-nni n lǧameɛ, atan isenned ar lḥiḍ-nni n lqahwa. Ulac msakit, ulac. Rien, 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 rien. Ẓer, ẓer, ḥeqq Rebbi ar d-nɛac yiwet tmact. A lukan mačči d tiṣufeǧ-nni nṣufeǧ akk, nettruḥ ar wasif, nettruḥ akk ar umadaɣ, ar lexla, nkess. Ma ẓriɣ amek ara nidir, ay atmaten. Surtout actuellement, puisque atan ad tettwalim, ddunit tuɣal d axxam, c'est-à-dire, tebɣiḍ ad twaliḍ Marikan, ad s-tekkiḍ daxel n texxamt-ik ad twaliḍ Marikan. Daxel n texxamt-ik ad twaliḍ l'Europe. Tu vois, tuɣal meḥsub, le monde est devenu une petite chambre. Zik qqaren-ak c'est un village, tura yuɣal c'est une petite chambre. Le monde yuɣal atan gar ifassen-ik, gar wallen-ik, xdem akka aql-ak. Donc, d acu ilaq ad nbeddel, atan ay atmaten uẓegḍuf. Wagi diɣen yesɛa mliḥ, mliḥ lfayda, ad nehḍer déjà fell-as. Nekni aẓegḍuf, akken ad t-nwali kan, ad aɣ-iffeɣ leɛqel. Azegḍuf-agi ay atmaten setten-t, en même temps xeddmen yes ddwa, ttaɣen-t les laboratoires, xeddmen yes ddwa, ur ẓriɣ ara n wacu, partout xeddmen ddwa-is. Nekni i tmurt nxeddem-it i uceččuy, pour la chute de cheveux, serkamen-t, ssiriden tlawin. Tilawin kan i ẓriɣ, irgazen jamais sɛan la chute de cheveux. Xaṭer nekni iqerray-nneɣ, ccɛer-nneɣ akk nekni ccɣel les câbles n trisiti. D Rebbi ad tjebbdeḍ, ad d-iddu uglum, ur d-itteqram ara wenẓad. Akka i d-nlul. Akka i d-nlul. Attan lḥala sauvage. C'est un plaisir de voir ça aussi, hein. Bon, kmaṣin akk tura, kmaṣin ttnitwayin. Mais mazal aṭas imekwan qqimen akken. Ahan diɣ inijel, tteẓẓun-t, ttekksen tizwal, znuzun-tent. L'association-agi sɛan un musée dihin, sɛan inijel-agi, ttekksen tizwal deg unebdu. Mi wwant, znuzun-tent dihin. À la rentrée, wid i d-ikeččmen ttḥewwisen dagi, znuzun tizwal. Xeddmen akk ciṭuḥ ciṭuḥ n ttawil. Tteẓẓun akk kra n teḥcict, ur ẓriɣ d acu-tt akk ssiɛqa-agi. Win yessnen meḥsub yeẓra. Ma d lebwan i wen-nniɣ, ha-t-an amek i s-xeddmen tura. Ma ad d-ruḥen wid, les forestiers-agi neɣ les forêts, ad ruḥen ad markin akk ttjur i zenzen. Winna ad d-iruḥ, par exemple, zenzen-as 40 n ttjur, ad d-iruḥ ad t-igzem, après ad t-yettrécupéra, ad t-yettawi s leɛqel, s leɛqel. T-yettawi, yeznuzu-t diɣen netta. Parce que dagi llan les bâtiments s les chaudières en bois i leḥḥunt. Il y a des bâtiments, sɛant rrif-nsent une chaudière en bois, d axxam, annect-ilat, ttawḍen-d les semelles n wesɣar. Cɛalen yes les chauffage, cɛalen yes beaucoup plus chauffage, ma truḥ ad tdewceḍ neɣ ad tessirdeḍ s waman yeḥman. Syenna i d-ttruḥun, c'est-à-dire pour éviter, ssenqasen ciṭuḥ lgaz, ssenqasen trisiti, ssenqasen, ttitilizin, ttikilibrin akked wesɣar, s wesɣar. Voilà. Nekni nessefsed kullec, nečča kullec. Après, ulac acu nteẓẓu. Voilà, nɛawen-d kul tiɣmert. Xedmen-as, bon, dagi atan ibzeg akk cwiya lḥal, mais c'est un lac toujours, ad d-iffɣen ar dihin ad iɣent. Ddawaren-asen-id s waman, d aḍewwer. Amkan-agi akk tura, yella yiwen wasif iruḥ-d, après ferqen-t akk daxel-agi. Yiwen yerra droite, yiwen yerra gauche, yiwen igzem i tlemmast, yiwen ixdem-d un cercle, yiwen, kul, après aman ttawḍen, ttruḥun, ttefraqen akk-nni, donc ttɣiman. Anebdu kamel llan waman. Bon, ttneqasen ciṭuḥ deg unebdu, c'est normal, mais quand même, llan s wacu ara swen tibḥirin-nsen akken qqaren. Oui, nekkni neqqar mačči d tamurt n waman, hein. Je parle bien sûr de la Kabylie, hein. Je parle pas de, anda nniḍen, heddreɣ-d kan ɣef la Kabylie. Donc, j'espère que tedham akka ciṭuḥ, surtout timɣarin, tilawin akk msakit ur nezwiǧ ara, tilawin i d-yebran, les handicapés, surtout les handicapés msakit. Quand un handicapé, rnu-yas le confinement. Dɣa meḍli-t axir. C'est bon. Ah, ah. Yerna il a plus de risques i lehlak. Il a plus de risques. Parce que le corps-ines ur yettbuj ara, physiquement ur yeǧhid ara bac ad iddifendi ɣef umikṛub-agi. Eh oui, ad yili Ṛebbi yid-sen daya. D aya kan ad d-nini. Ad yili Ṛebbi yid-sen. Donc, ad nḥewwes akka cwiya. Ttawin-d un peu partout am uɣanim-agi tura. Tafeḍ n Ccinwa neɣ n wacu, wwin-t-id ẓẓan-t. Ayen yettruyusin akk dagi, teẓẓun-t. Ttawin-d les animaux. Hada, kan d nekkni tura, i taxuxt ikanaren-agi, une nuit ɛeddan akk i barbecue, une nuit. Hada, dagi, ruḥ-d mmi-k yeɛǧeb, ad ten-id-tafeḍ. Aha, tina tura ur tesɛi acḥal i tesɛa, d imecṭuḥen akk. Ah, zzaɛim-agi dagi netta d tmeddakelt-is. Ɛussen imecṭuḥen-inna. Ah. Dɣa zik ad sen-d-tawi akka ciṭuḥ n weɣrum. Ah, iya. Ihu. Wagi d aɛrab waqil. Allô. Awa ziɣ s teqbaylit i heddren. Ana d akk imecṭuḥen-agi daɣen. Ikanaren imecṭuḥen. Zeɛma mačči les oies, les oies, les oies, c'est pas des canards, oui. Neɣ les oies, neɣ les oies, les oies. Akka ad d-iniɣ. Ah, c'est bien. Ah, lukan taxuxt i telliḍ keččini, surtout a bu lbuq-agi, muqel, muqel. S aqerɛet n ccrab, ad s-tezzim i rebɛa yid-wen, bla Rebbi, ad afelleq, ah. Aql-i weqleb. Eh oui. Wissen acuɣer? Akka, acuɣer wigi ur tt-tucin ara, nekkni? Voilà. Aql-aɣ ad nettḥewwis. Ad nruḥ ad nwali iɣyal-iw. Sɛiɣ aɣyul dagi. Sɛiɣ iɣyal dagi, ad nwali. Ad ẓreɣ ayetma, acḥal agi ur d-sfeqdeɣ ara fell-asen. Ah, c'est interdit de les nourrir, hein. Voilà, akka ttjur. Wagi, ttjur-nni ubelluḍ urumi. Neɣ d acu-tt tagi, weɛmeḍ, ur nessin ara akk lecɣal-agi nekkni. Nekkni nessen kan azemmur, lexrif, ayen nniḍen akk yekksen-aɣ iɛerbuben. Acu ɣ-d-ǧǧan? Ma d azemmur tura, ttɛeṭṭil ad yuɣal inconnu. Ad sserɣayen, ad sserɣayen, ama iruḥ. Rǧut acu d-markin dagi. Ne pas nourrir les animaux, vous leur feriez du mal en voulant faire bien. D ṣṣeḥ. Xaṭer ma s-tettakeḍ aɣrum, ur itett ara leḥcic. Ẓran, ah? Amek, ça va? Ha? Acu k-yuɣen ak? Neɣ akk usemmiḍ? Ha? Iya. I keččini? Ça va? Amek tettili? Ha? Tecḥam? Awa k-issefqɛen. Iɛerbuben. Ur ttagad ara, aql-aɣ da. Ah, ǧeɛlem akk nawi ad tebnu la Kabylie. Awa dayen, tura llant tmacinin. Nḍegger-iken. C'est bon. Yerna kečč aql-ik i Fransa, tuqiɛ-ik-id. Meḥsub tettɛebbiḍ dagi. Mačči am asmi telliḍ di tmurt, aɛebbi, aman, icwariyen n wakal, ssiɛqa, ṣṣenṣal, win iqqazen lbir s weɣyul, win ibennun s weɣyul, win i d-ittagmen s weɣyul, win i d-ittawin zzit s weɣyul, win ileqqḍen azemmur s weɣyul. Ah? Kečč aql-ak dagi tertaḥ, ma fi ma aql-ak d imigri, aql-ak i Fransa ɣef yiman-ik. Ha? Teččḥem? Tebɣam ad teddum en Kabylie? Ad terwum ṛṛay-nwen dihin. Surtout tudrin, awen. Ha? Iqwa usawen. Allez. Awa, msakit, sont pas heureux. Sont pas heureux, c'est sûr, xaṭer llan, amek akka i ilaq llan rebɛa. Ça va faire. Awa, kksen-as ayetma-s neɣ amek? Wa ulac-iten widak nniḍen. Maɛlic. Voilà. Donc, c'est avec une tristesse que je quitte mes frères. Ɣaḍen-iyi msakit. Ɣer-iyi ɣaḍen. Eh oui. Tagi d ddunit. Atan d ixxamen, kcem ɣef yiman-ik, ad tḥewṣeḍ, atan ulac les barreaux, ulac les, atan, ulac même pas les barreaux. D ṭṭaq n ddjaj. Ruḥ rẓ-itt, ruḥ kcem, akur, a ɛemmi, ad tettwaṭṭfeḍ dagi. Ad k-id-picin. Kun ad d-tɛeddiḍ di les bâtiments, cinquième étage, ad tafeḍ xemmas les barreaux ṭwiqen. Lxuf n Rebbi, anda i ṣṣaweḍ. Ad tebɛet lɛerb, mazal deuxième étage ad txeddem les barreaux. Ha-t-an a wladi. Wellah ar yella lmatériel daxel-agi, a lukan i tmurt, ata yufeg. Yerna ata d ṭṭaq s ddjaj, ata. Muqel d acu yellan dihin. Waḥed setta neɣ sebɛa les batteries-nni professionnelles. La chaîne stéréo, les baffes. Acu-ten akk widak yellan, ikersiwen, hina dderbukat-nni. Hada, ḥakwan di tmurt. Une journée ɛeddan, tiwwura rẓent, kulci ddan. Kulci iruḥ. Hada. Hada d aytmaten, c'est des batteries. Donc, il y a même un ordinateur, il y a même un ordinateur, neɣ c'est une table de mixage. Hada. A lukan di tmurt ara iruḥ. Bon, tella l'alarme ɛla kulli ḥal, xedmen-as l'alarme. Mais quand même, mačči d l'alarme ara ten-isellken daxel umadaɣ-agi. Ad traversin syagi, yalla. Ḥedd ur ini ḥedd. Wala ma aytmaten. Dagi d ttjur, lfakya. Acḥal iberdan ttruḥuɣ-d setteɣ dagi. Ifires, tteffaḥ. Acu akken akk i ẓẓan akk tura ur cfiɣ ara. Voilà, wagi d tteffaḥ. Atan ikmaṣi. Tagi, wala ma ẓriɣ d acu-tt. Ma acu-tt, tettemcabi plaque mine, ouais, c'est plaque mine. Wagi d ifires. Wagi d tteffaḥ ula d wagi, normalement. Atan ikmaṣi. Ah, c'est un plaisir, ah. Wagi, les cerises waqila. Neɣ acu-t akken, wallah ma cfiɣ. Wagi d ifires. Wagi d tteffaḥ, atan ifires dihin. Acu i d-nwala ifires-agi? Ay, ack-it ifires-agi. Wagi daɣ d ifires. Wagi daɣen d ifires. Tɛedda wagi. Ya, c'est des vieilles, hein. Des vieux poiriers. Hḍer s trumit, d ifires, d ifires. Čč ɣef yiman-ik. Mi yewwa, ruḥ-d ad teččeḍ. Mi ur ssefsad ara kan. D acu ur sfaqen ara iɛerbuben dagi, ah? Yerna ḥader anda tettɛawadem, ah? Tparṭajit ara iɛerbuben, axaṭer maca ad nadin azekka, ad d-awin atraktur, ad Ad t-kksen akka hina d, amek i s-qqaren akkenni? Lḥaǧ ur newwi ara. D aqrac neɣ amek i s-neqqar tura, ttuɣ. Ttuɣ. Voilà, j'espère que tdigutim ara, j'espère que tḥewsem ciṭuḥ yid-i. Kkseɣ-awen cwiya lxiq. Nniɣ-awen-id, c'est un petit live pour beaucoup plus imuḍan yellan di sbiṭar, ẓriɣ belli ttwalin-aɣ-id, ssawalen-aɣ-id, ẓriɣ ttwalin-iyi plusieurs fois, ḥemmlen ad yi-slen, ttaḍsan, ferḥen. Ttekkseɣ-asen cwiya lehlak-nsen, les douleurs-nsen. Les handicapés diɣen, aṭas les handicapés, nutni wukud ttemsawaleɣ, nhedder, nettqeṣṣir. Llan wukud heddreɣ ssaɛa, snat di tilifu, ttekksen lxiq, ḥemmlen ma yi-slen. Timɣarin, tilawin irkelli, irgazen i ɣ-iḥemmlen diɣen, takit c'est normal. Llan yergazen i ɣ-iḥemmlen, ɛṭi-ten ṣṣaḥa, ula d nekkini ḥemmleɣ-ten. Ḥuddu aḥunnu fell-awen. Akka, ciṭuḥ, ciṭuḥ n wayen yelhan, yelha. Yelha toujours lɛebd mi ara yefreq akka, mi ara yefreq akka ayen yettwali d wiyaḍ. Am akken i tura ad tettetteḍ ayaziḍ weḥd-k s les frites, akka i ttxezziren lɣaci ad ttɛeddayen, netta meskin ahat ur yesɛi ara même pas ur yesɛi ara yečč neɣ jamais yečča-t. Alors, akkagi ad nefreq cwiya ayen nettwali. Ha-t-an ay atmaten amek xeddmen ibarajen tura. Aman-agi tura ruḥen-d syihin, ḥaḥen-as ṭagnin. Après xedmen-as ttawil dagi i uṭebṭub-inna ad iṣubb. Kan yesɛa ccɣel l'amortisseur dihin. Ad iṣubb, ad ruḥen waman. Ma yella qwan dagi, par exemple, ad serrḥen. Neɣ ma yella xuṣṣen plutôt dagi, ad ṣubben ciṭuḥ bac ad ttɛeddin diɣ waman. Ad ttkemmil kan ad ileḥḥu u xlaṣ. Ma yella ǧehden waman, ad t-ssalin akk meqqar. Ad iwweḍ, c'est vraiment, xeddmen ttawil i tmurt-nsen, xeddmen ta n tebwaṭin-a bac akken ad ṣubben le pont. Neɣ abaraj, neɣ ẓriɣ amek i s-qqaren, lḥaṣun. Hata, dagi diɣen, atan d asif diɣen. C'est-à-dire, ata yiwen, sin, tlata. Deg yiwen umkan-agi llan tlata isaffen, c'est-à-dire ddawaren-ten bac akken aman ad stagnin, ad ḥebsen. Ttruḥun ara kan, atan wayeḍ diɣen, winna, diɣ kif kif, iruḥ-d akka, iḍwer-d akka, win anda ttruḥun, hi akkin. Wagi meḥsub nniɣ-t-id déjà, lufan lemyur-agi nesɛa akka, bon, ulamma ur nesɛi ara lemyur, ad xedmen akka i wasif-agi nesɛa, parce que l'Afrique a besoin de l'eau, la Kabylie aussi a besoin beaucoup, beaucoup d'eau, puisque xedmen itiyuten, ttawin-ten, cucufen yis-sen i leǧwameɛ di lɛaṣima, lufan ad xedmen ttawil tura. Neɣ maca ad nbloki, ula nekkni ilaq ad s-nettruẓu ayen-nni. Nettruẓu, arma mačči d kra tettqerribeḍ. Ttawin aman, taxuxt, d ayen ur ttamneḍ ara akk. S yis-neɣ nekkni sɛan aman. Nekkni acṭaḥ n lpitrul ur ɣ-d-iṣaḥ ara. Ṣaḥ-aɣ-id le vent de sable. Voilà, atan daɣ dagi kif kif. Xedmen-as ttawil, ttefraqen-ten. Yelha, telha lɛefsa-agi meḥsub win. Voilà, wagi d aɛerbub i d-iɛeddan syagi, hata. Ḥaca sefsdef. Voilà, meqqar medden aɛerbub. Voilà. Wagi d aɛerbub, atan. Ha-t-an akken gan iɛerbuben ay atmaten. Tu vois, d iɛerbuben i ixeddmen iqsiḍen-agi. Wamma ḥaǧa, acu k-ixdem uɣanim-inna tura, ad terẓeḍ. C'est incroyable. C'est incroyable. Et ils sont comme ça, ils sont nés comme ça. Ils sont nés comme ça, ils vont mourir comme ça. Il y en a pas de ḥad iẓẓal. Kizwar ar lǧameɛ, kullec. Ugi, mačči xemsa iberdan ad ttẓallan. Ilaq ad ttẓallan, deg ma d-ikker ṣṣbeḥ d taẓallit, ur d-tteffeɣ akk i lǧameɛ akk. Ula d lmakla, awi-yas ar din, ahat. Ma lǧameɛ, après ad ttnaɣen diɣ, tuɣal ar lgirra. Ttakren isebbaḍen, ayen. Ana, tagi ttejra-agi, Allah ma ẓriɣ d acu-tt. Snwali. Les cerises. Les cerises, atan kfant. Yerna d timecṭuḥin. Ah, čča f yiman-ik. 4 euros i kilu dagi i ixeddem. Ma ur tesɛiḍ ara, ruḥ-d atan, kfan-tt dayen. Ulac acu ǧǧan deg-s. Ma ur tesɛiḍ ara, ruḥ-d ad teččeḍ akkagi baṭel. A Laṭif, lukan ad wen-d-sekneɣ. Muqel tura iɛerbuben, ad ken-ttkellixen, ahan tura. S lḥiǧab, s kullec i tmurt n Fransa. Ur yettsetḥi, ur yettneḥcam. Am nettat, am netta. Kif kif-iten. Voilà. Hada. Ur ttsetḥin, ur ttneḥcamen. Aḥdin, aḥdin Rebbi yemma. Sale race. La pourriture. Wagi d ifires. Neɛma faqen-as iɛerbuben-agi umkan-agi ar dayen. Ah, tteffaḥ, ifires. Ma ǧǧan-aɣ tranquille, ma ǧǧan-t. Arma akka, hata. Ahan ay atmaten tura. Iɛerbuben ad d-ikecmen ar Fransa, hata acu xeddmen. Xeẓẓret ay atmaten. Ula s uqejjir, ah. Ah. Kullec ar lqaɛa, wa s-kemmlen s uqejjir. Uma iban ur tewwi ara. Ayen yewwan a xuya, kkes-d ad teččeḍ. Ay, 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 ay. Donc, wagi c'est un musée. Qqareɣ-as toujours abɛaḍ n wussan ad ken-id-awiɣ. C'est un musée, atan, yella deg-s le matériel akk l'agriculture n zik, n zik, n zik. Yecbeḥ uxxam-agi. Ɛric-kit. Les bouches d'incendie. Kul bâtiment ad s-xedmen yiwet akka pour les pompiers. Aportail yezga yefteḥ. Un parking. Akka ihi, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk kunwi i ɣ-d-iqqimen yid-neɣ. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.